Vieram sim. Tá. Olha para o que eu gente. Os skits são arte. Os skits são um bocado louco. Os skits são um bocado louco. Þetta er ekki tísku fyrir bara, þetta er fyrir fyrir bara. Þú hlustar að svína því þú þarft að hlusta að svína. Já. Þú hlustar ekki að svína því þú hlusta gott. Þið líður bara eins og svín. Þetta er svo daginn að vorum að æfingu þetta. Við vorum að blasta, hvað vorum að blasta? Í margir komum að blasta. Það kom fucking fát í enni, það var að segja hvað að lækka. Já, fucking fát. Fyrsta sem við kerum. Allt í bot. Nókala. Ég meina, þú veist, við, ok, við erum allan, við erum ekki, þú veist, Gigi Allen, við erum ekki að kúka á sviðið. Nei, við erum ekki að borða. En er þetta þessum hljóðinn sem koma út úr helvítið skræðanum, er kúkur, það er bara hægt. Nákvæmlega, en við borðum ekki kúk, við spilum kúk. Hver veit ekki hvað kúk ég erum? Það sem er að gerast inn í höfðan á mér, það sem þegar ég er að spila tónleika live, skilur það bara, úst. Váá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 á